Kissúkkon age ei zomin yíanor modde kemfor girar bútore gólibar age ek Allar bonda kol gorédde, "Huzur, maikor mazé onor awaz dedde fúnir, one añárar elakar mazé aiyódde añárattú kúci lager. Aijja ekkán one ekkán hotá hoiyó, añár góror dhéen ekkán gór asé mera muhtaram dustó buzurgó." Allar bonda íbaye mobailor maiddome zugazug gorí hoódde, "Huzur, añár nam no hoiyó, górgán honnót no hoiyó. Eén ekkán gór, e lamba ciyar zominor modde eén ekkán gór, ze góror modde cúddor maye cúddor zer fore zenar doroza kúli diye." Nauzubillah. Faijjatiya beggúne yíanor zenar gór banaiye mera muhtaram dustó buzurgó. Hon zominor mazé, hon zagar mazé no zani, hon bolokor mazé no zani mera muhtaram dustó buzurgó. Arkanor musolman ól zomin fara biccór mazé Allah taala Bangladecor zominor mazé théng dibar fuare fuare somosto guná maf gorí diye. Wal hijratu tahdimu ma kana qablaha. Hijrot hoódde yían endilla ekkán mubarok amol, ze amole one border faraibar fuare fuare onor gorí félaiye de gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, ér bútore zodi añára zenar baha banai félai de óile, zenar zodi gór banai félai de óile, cúddor maye zodi no coromar de óile, bafottú no hono his no táke de óile, báiyaindóttu no hono his no lage de óile, Allar nobir hadis onuzai e ma baf ínore doyus hoiye de no. Ad-dayusu la yadkhulul jannata, mera muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi formar, ma, tui zodi dekí bade no deké fán gorí táikkos de óile, ó baf, tui zodi dekí bade no dekós fán gorí táikkos de óile, ó bái, tui zodi dekí bade no dekós fán gorí táikkos de óile, protibad mukabela no goros de óile, tor cókti onuzai kiyamotor maçor din tottú sual goríbo de, tui morotfua, tui maiyafua, tui ma, tui baforé yó Allah taala jonnotor mikká kodom dito no dibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanot aiyónor fore, abiccór mazé guná beggún maf ói giyé faronor fore abar ek bosór furaite no furaite emon emon dhoóñr dhoóñr guná ókkolor mazé camil ói giyé goi. Aññí edde onor guná ín zodi añára maf saiyóre Allar dorbaror mazé foriskar boni zaibolla sai de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic guná goillé yó, e guná zodi gorí félaiye de óile yó, guná gorí félonor fore zodi zakarullah, Allar yadgari kolbot raké de óile, dilor mazé dhor raké de óile, erfore sáte sáte fastaghfaru li zunubihim. Ó fordanocin ma boináin ól, guná sára hono manúic nái. Hono maiyafua guná sára nái, hono morotfua guná sára basi faredde hono maiyafua morotfua no dekír. Há, edde hone zodi guná gorí félai de óile, guná gorónor fore Allah taalar yadgari zodi kolbot ainní yad gorá cúru goijjé de óile, erfore zodi estagfar foijjé de óile, gunáttun zodi touba goijjé de óile, guná goijjé de yían zodi abar guná yíanor mazé abar firi no aiyé de óile, touba gorónor fore, estagfar foronor fore, Allar yadgari zikir gorónor fore, ar guná yíanor mazé firi no aiyé de óile, Allah pak Robbul Alamine onor guná cúdu one ze elakat táko, elaka yían bóri giyé de no, asman óite zomin foijjonto zodi andár boni giyé de óile, onor gunar harone Allah pak Robbul Alamin one guná goijjó de guná 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór guná goijjó. Kintu Allah pak Robbul Alamin guná ín maf goitté 1 bosór no goríbo, 2 bosór no goríbo, 1 din no goríbo, 3 din no goríbo. One zodi laine laine Allar dorbaror mazé touba gorí faijjó de óile, Allah taala one 3 bosór, 10 bosór goijjó de guná, Allah taala 10 sekendor bútore maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin jin ar insanore banaiye, gunar rasta, suabor rasta beggún dahái diye. Jonnotor rasta, jahannamor rasta, yián gunar rasta, yián suabor rasta, yián jonnotor rasta, yián jahannamor rasta. Beggún siting gorí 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 zanai diye. Ebar hókum di diye. Rasta ibábe solodde óile suza jonnot, ar ibábe solodde óile suza jahannam. Er foreyó zodi honokiyé zodi jahannamot zade endilla amol zodi goríyo zodi félai de óile, Allaye maze maze en kissú ufohár ókkol, opcon ókkol Allah taala raikké, ze opcon one bebohár goille, ze ufohár one faito mone hoódde óile, ze rasta one ektiyar gorónor fore fore Allaye onor somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Nizor decor asoli wotonor, nagi haça wotonor muhábbot honodin dilottún no félaiba. Ze woton loibolla Arakanor musolman ókkolor nojuwan ókkol sóiyi torika loiyóre zominot goliyóre emon mehennot gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loiyóre zara fikir gorér, mehennot gorér, cúdu duniyar manúic no, asmanor uore zedún mokhlukat ól asé, zominor nise zedún mokhlukat ól asé, mere muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loi ziba ostro dóijje, toluwar dóijje, Allah pak Robbul Alamin sára duniyar mokhlukat ól beggúnor kolbor bútore en ekkán muhábbot than golai diyé, sára duniyar mokhlukat ól beggúne bóle, zara sáhibus saif asé, sáhibul asliha asé, toluwar wala, hátiyar wala, in beggúnolla gator fiyaraye foijjonto dua gore, subhanallah. Nizor fuainor suk cánti bad di, nizor ma babar cehárar cúndoijjo bad di, mere muhtaram dustó buzurgó, zara sóiyi torika loiyóre toluwar dóribo, ostro dóribo, mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yiánore ek din na ek din kiyamotor mat kayem óibar age age Allah taala musolmanor hókumot daháiyore sáribo, subhanallah. Tolla mere muhtaram dustó buzurgó, zehénor maze yián honodin no aníba, ze Arakanor zominor maze musolmanor ar bosobas no óibo, zehénot yián no aníba. Arakanor musolman Arakanor zominot zaiyóre ek din na ek din Allah taala bosobas goríbar suzuk gorí dibo, incaallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yiánore Allah taala e donolla niyamot banai diyé, kissú kinna niyamot. Ze zomin one bebohár goittó laiggó, Bangladecor musolman ókkole onoráre dilor bútore, bukor bútore zaga diyóre, mere muhtaram dustó buzurgó, gór bañdibar bebosta gorí diyé, onorár fuainde kélaibar bebosta gorí diyé, añçibar bebosta gorí diyé, fonná foribar, foraibar bebosta gorí diyé. Zomin yiánore estayi buli mone no goijjó. Aññí donor zehénor maze zomin yián estayi zomin aiyér goi de tolla, Bangladecor musolman ókkolor kolbor bútore aste aste Rohingya musolman ókkololla gírina toiyar ónne náki no? Age muhábbot goijjé, zaga diyé, kulot zaga diyé, uçánot zaga diyé. Ehón kissú kissú zagar maze musolman ókkole, Rohingya musolman ókkole gerami ókkolore hosto dite dite en uggúa mohól toiyar gorí félaiye, zate ítara dilor maze endilla aiyér goi de, faridde óile ek gurdo no táke, mane hon beggín tuli de félaiyum. Bout zagar maze endilla dilor maze dukko aiyér goi de bout manúic asé náki nai? Ín asóle Allah gorí dedde. Añára mone goijjí de zomin yián estayi, asóle zomin estayi no. Allar wada thík asé, وعلى ربهم يتوكلون، أولئك لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Fañssán jinis zarar bútore tákibo, ere bútore ekkán tawakkul, Allar uore tawakkul goijjé Arkanor musolman zomin farai baade. Ai Allah, Arkanor zominottú hoóro félai agi goi, solor bosta matát loi aní no fari, dhul matát loi no fari, haijjattú sol loi no fari, duanottú mal niyalai no fari, sompotti ekkán hári loi ai no fari. Ai Allah, beggún céc. Gaar maze hoor asé de baade ín ar nai. Ai Allah, háiddo nai. Ai Allah, tákibolla zomin nai. Tinnán jinisor obab accíl. Bangladecor zominor ruçot uçónor fore fore Allah taala Bangladecor musolman ókkolor ansaror moto dil banai diyóre, ek zura cílle, dui zura cílle ba, ek zura gat rakí, arek zura Rohingya musolman ókkolore diyére náki no de? Ó tawakkul goijjé de Allar uore, Allah, añáttu decót accílam diya, ek feti hoor accíl, ek almari hoor accíl, ai Allah, duan furaiya hoor accíl, honó jinisor obab no accíl. Dine dhoilla dhoilla panjabi, dine dhoilla dhoilla jubba foittam, dine dhoilla dhoilla matá hoor matát ditam maiyafuainde, ek ekzonottú ek ek dhoilla hooror dizain accíl, hooror bakso accíl. Allah, ehón kessú nai. Allah hoódde, bana tui añár uore tawakkul goijjós. Aññí Allaye Bangladecor musolman ókkolor kolbor bútore muhábbot golai di, ek zur no, tottú hozur lagedde, ekebare loite loite, dite dite dite, ar no lagedde, rastattún ar feçai no loiyóre, uzan kempot goilto bái. Tóile Allaye hooror bebosta, fucakor bebosta goijjé. Abar Allar hañsé bonda hoódde, Allah, Fiñdíbolla hoor fair. Ai Allah, háibolla zodi kessú no táke de óile soillum keéne? E gura masum bacca ókkolore hábaiyum keéne? Allaye fura duniyar zedún kafer ókkol asé, musolman ókkolor thiañre zulum gorí gorí loóille, musolmanor thiañre zulum gorí gorí loóille, añárar musolmanor fuaindór gúm nosto gorí, musolmanor fuaindór thiañre fokétottú hári loóille, mobailor maiddom di, telibíconor maiddom di, ruza rakíto nodi, Romzanor seheri háito nodi, tarabi foitto nodi, añárar fuzgaindór thiañ ókkol hári loi loi, zulum gorí gorí thiañ zomai rakkílle kafer ókkol, Allah ítarare fool banai di, mojnun banai di, tarare Arkanor Ruáingga musolman ókkololla hádem banai diyóre, aij foijjonto hédmotor mazé lagai diyé né náki no de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hósara no, hósara buli mone no goijjó. Arkanor musolman ókkolor tháñgot dán loiyóre zoma rakkílle monot nái né? Ó duniyar musolman, nizor zominor mazé tákibar somot nizor zominor házana di diyóre tákkila de monot nái né? Nizor zominor házana hári loi félaille, guda goillé bóle thiañ diya fore, garir malik bonilé bóle thiañ diya fore, al goillé bóle thiañ diya fore, fua uggúa duniyait ailé bóle íba tulibar cót bóle thiañ diya fore, biya goribar somot bóle endilla oçal niyale biccót bóle thiañ diya fore, thiañ sára honó kessú no accíl. Musolmanor thiañr bajet ze suri gorí loi félail, dhahañti gorí loi félail, Kiristan ókkole mobailor maiddom di, telibíconor maiddom di, TV senelor maiddom diyóre añárar musolmanor fuzziyaindór zuti nosto gorí félaiyé de. Ín beggúnor binimoy Allah taala musolmanor thiañ únore abar dusara bar ferot diyóre, musolmane Allahr uore tawakkul goijjé de yíanolla, لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Allah taala kemfor musolman ókkolore izzoitta hánar bebosta gorí diye. Ken izzoitta hána? Duniyar zominor modde decot tákite Ruáingga musolman ókkol ek bosta soil zuraibólla ek din no, dui din no, hoyek din foijjonto maske mac foriyar góror mazé gulami gora foijjé né náki no fore? Duainna ókkol duanor mazé sóori gorédde óile maske mac duanor mazé sóorit táka foijjé né náki no fore? Maincór góror mazé mozur, ailla mozur háça foijjé né náki no fore? Idún hostor maiddome ek bosta soil zurai faitto, dui bosta soil zurai faitto. Allah hoódde, bonda, guná sára boni giyós goi, añí Allar tawakkul goijjós de yíanor binimoy añí tore en izzoitta rizikor bebosta goijjóm, zaire tottú hán lagai diya foitto no. Gari asé, garir fúñdat zodi tuli dódde óile, e gariye thandi thandi tuáñr gáñçar duare lizaiyóre félai rakíbo, subhanallah. En izzoitta hánar bebosta goijjé. Erfore Arkanor musolman ókkol mon báñga, dil báñga, hoóro báiye, soilo báiye, Allah beggúnor bebosta goijjé. Abar Arkanor musolmanor sokor faní diyóre akacor mikká zaire hoór, "Ai Allah, beggúnor bebosta óiye, tákar bebosta nái, hoçé tákiyum? Kutufalong né, Thenghali né, Jamtoli né, Hakimfara né, Sobulla Haça né, Musuni né, Zadi Mura né, Leda né, hoçé tákiyum Allah?" Allah Robbul Alamin Bangladecor zomin yíanore kemfor zomin zeçé zeçé óibo, zomin yíanore geramor zominottin aró ek kisimma zomin banai de félaiye, ze zominore Allah taala robaror moto, refodor moto zomin banai de félaiye, subhanallah. Robar zendilla, refod zendilla thanile lamba, yá yó zomin yíanore gura gura faikor bahar moto gura gura zaga, mazi óliye gór yíanor mazé, het mazi óliye, sait mazi óliye gura gura góror modde, amir sáb óliye, moulana sáb, tobligi sáb óliye, muhaddis sáb óliye, mufti sáb óliye zomin yíanor modde, itarar modde zodi sairgúa fua táke de óliyo, sairgúa fualla yó zaga mile, sairgúa fualla bou ane de óliyo, sairgúa futor bou gór yíanor mazé rakíbolla zomin yíanore Allah taala refod banai diye né náki no de? Decót táki de ek kainna zominor mazé hoggúa rum, dhoóñr dhoóñr rum niyala foitto, toón okulaito gór ekkán aga sira gorí bana foitto. Allah zomin yíanore refod banai diye, ek femilir zedún manúic asé, beggúnor femili cúndor gorí táki fare fán. Gór gura óliyo Allaye robar banai di, kudurotor maddome ekkán borkot di, gór yíanor mazé itar fuain beggúne sáte tákito saile táki fare náki no fare? Foóila hoódde fuain suain óile zaiyum, hoçé hoikká zaiyum. Amar keéng keéng gorí dhan dhákottú hán niyalaiye, bam dhákottú hán niyalaiye, ki hoóde, uttor dhákottú hán niyalaiye, doin dhákottú hán niyalaiye, maze maze ekká ar dadattú ejazot lowa fore diri niyalai biccót. Tó mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanoré Allaye robaror moto refot banai diye, Ruáingga musolman ókkolor tawakkulor mikká sai Allaye. Allah beggún bebosta goijjé, kintu añára mone gorí din estayi, estayi no, in ostayi. Mustakim no, gair mustakim. Kintu haçi félaiye, kintu haçi félaiye, kintu haçi félaiye, ki faille ebbare leftinor garaibo, dadar góror gaçar duare gorí dibo. Galali no gorí ki goríbo? Uzon no di ki dibo? Arkanor musolman ókkolore Bangladecor musolmane zeddúr cóiye, in ar hotá no. Ulamaye keram ókkol zara risarc gorer, boigyanik ókkol, itarar risarc onuzai Ruáingga manúic ókkolor mezaj forikká gorí hoódde, Bangladecor musolman zodi hijrot gorí Bormat zaito, e Arkanor musolman ókkole etodin zaga no dito. Zogói zor uore bout hoctho bari no dito. Kintu hodún sobor, hogoror hoto dhoilla hotá. Cúdu fehénar rasta kúli diyé de no. Zot dile abar in beggún dadar gañçar duare aái zagói. Uçánot aái zagói. Toi hoctho no fai keén goittó? Hoctho no fai keén goittó? Keén gorí bordac goittó? Aró hodin bordac goríbo? Háire, beakkol boli to, añárattú akol nai de tollá, akol nai de tollá, añára begairot de tollá, aijja 8 bosór foijjonto nizor zominolla hono hoddúr ki gorí faijjó, hono hoddúr mehénnot goijjó. Mone goijjé de zomin yián estayi. Mone goijjé de zomin yián estayi. Etolla dadaye kille de eskai. Yián estayi no. Yián onoré raite diyé de. Muhábbot gorí diyé de. Ekkán zomin, ziín zomin one kuriyat 30 hát one loli gór baindon. Iín ekkán zominor thiañ dam hoto thiañ hoitó faron né one? One diyón de, olfo olfo kissú hádiya di, ki hoó de hádiya diyón de, taó abar tará dóijje de no. Hádiya diyé de, dada, tuáñr zomin aññí nosto gorí félair, tuáñr zominot aññí fehána gorír, tuáñr zominot aññí fecáb gorír, tuáñr zominor mazé ki hoó de, aññí gúm zair, aññí háir, aññí loir, aññí mehámandari gorír, añár fuain biya cádi dir, añár fualla bou anír, maiyafua lamai dir, ór bari, bour bari, beggún samal dir. Dada, monot hoctho no ainné, tuáñre kissú hádiya dilam, hádiya diyé de. E zomin ín, ze zomin one kuriyat 30 hát one táikto laiggó, endilla ekkán zomin, kemfor baáire one nelicó, lak lak thiañ dile zomin ín no faiba. Kintu zomin ín one firi faiyón, one mone goijjón de ki, ín aññí estayi. Etálla dade kille de kistai, ekebare eskai. Mera muhtaram dustó buzurgó, ín estayi zomin no, ostayi zomin. Onor zehénot raká foribó de, Allattún aññí saiyí de Allah añáre hooró milai diyé. Allattún aññí saiyí de Allah añáre hánayo milai diyé. Allattún aññí saiyí de Allaye añáráre kiyó milai diyé? Zominó zaga ekkán milai diyé. Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, hána ín estayi hána no. Hána ziín one háito laiggó, honó harone zodi saf foijjé de óile, hána zodi bondo giyé de óile, hánar but zodi dhufi giyé de óile, hánar jaház zodi fanit fori giyé de óile, hána aníbolla US dholar ze benkor mazé goler, US dholar ín zodi benk óiba zodi fori giyé de óile, nosto giyé de óile, ek din zodi hána bondo óiye de óile, tohón buzít faribá, hána ín estayi no hoódde hotá yián sóhi. Ó musolman, din endilla ekkán din aibar age úciyar ói zogói. En din aibó fán lager, ze dinor din maincóttu buzónat aibó, ze hána honókiye bondo gorí no faribó fán laiggíl. Allaye sailé hána ínoré no hábaiyóre, Ruáingga musolman ókkolóre wacca rakí fare de yián tuáñttún añáttún zehénor mazé aibó. E domok íba foribar age age Allaye rizikóre bondo gorí diyóre tuáñre hoctho dedde óile, tuáñttú tohón buzónat aibó. Háre afsós, aññí ki goillám? Aññí to estayi hána buli mone goillám, honikka to bondo gorónor takot nái buli mone goijjílam. Iín to abadi goda hailla óite hána bondo goijjé de. Ar ze fuain ín hañdedde dehá zar, hána nái, racon nái, finaibolla kissú nái. En hoiyóre ek din afsós háibar age age one ehón óite mani loiban de, hána íba ki noó? Estayi hána noó. Óba ki noó? Estayi hána noó. Ar fucák ziín foijjón one, iíno estayi fucák noó. Hoor ziín findón iíno ki noó? Estayi fucák noó. Dolil? Dolil fora giyé, aijjó 8 bosór óiye de. Aijjó 8 bosór óiye de, dolil fora giyé de. Fucák iín ze estayi noó. Ór ogottú dille córnor buthán tuthán lagaiya góror mazé ki hoó de dúiyore jumar namás fori baade, jumar namás fori baade bazar ekkillo kurta, jubba, ór ogottú dille cúndor cúndor panjabi, iín bazar ekkillo ki hoó de ór ogottú boro ogottú dille futi diya zagara, futi diya háru, ki hoó de cúndor cúndor hoór, bazar ekkille zeéttu gulir abas fúinne, ó mare, en hoói górottu baáir giyé de, ar córnor háru hátot gólai dibar cúzuk no fa, córnor butham loibar cúzuk no fa, endilla thiañr buska meçir bútore gólai dille dhahañtor sure, dhahañtor dhore, suror dhore, e buska íba meçir bútottu loibar cúzuk no fa. Ó musolman ól, ehóno tuáñttu monot no uçér né? Arkanor zominottú tuáñttu mone hoó de endilla gorí tuñí baáir no faro. Tuáñttu eén cókol loi baáir zagói foijjé, Allah hoó de tottú buzór no aiyér né, fóra giyé falla. Mazé mazé oin dórai diyóre, yá uggúa ki de, yad gorái di. Mazé mazé oin dórile honó bolokot, eçé maincé fun dibálla cúzuk fa né? Hoó na de. Fun dibálla cúzuk no fa de, e durot duñre de. Rasta tuai, hotá to dure re, duñaiya aga gura añdár ói zaile rasta tuai no fa, añdárot duñre de. Ó duniyar musolman ól, onore Allah taala barbar dakka didi, barbar dakka didi buzar de, one hoor findon din ki noó? Estayi noó. One hána hoón din ó estayi noó. One táikkon de zomin yían ó estayi noó. Onottú zomin yían sári, eçiyar hána sári, eçiyar fucák sári, hoito ekdin Arkanor zominot zagói foribó, ar na hoi loizar goi diba Kanada, Amerika, Ostréliya, zomin yínot zagói foribó. Eçé one Kanada za biccót, Amerika za biccót, ki hoó de, 18 moinna hooror busta íba eçé bimanot tuli dibo onore? Hoó na de. 18 moinna hooror busta one bimanot tuli faribá? Ó mare, añáre giya ki hoó de, goto macor mazé racon diyé dibo. Ó futuni, íin ekká barai lois, bimanot tuli dibo. Telor botol 18, íin félai zaitam, íin ekká bandi lois, tuli dibo. Fiyas 18 kezi, tuli dibo. Kessú tuli dibo na. Ó ma fáromor kura, ettór rana, zettór mone hoó ettór loi de, beri sim kadot zaiyóre. Ó mare, afsús lage diye, dadare firizor mazé golai diyé de, hoó de, íba kenne loi agilam boiya. Ebbe 18 kura zodi zor gorai loileyó, bimanot tuli dibo onore? Etollá onottú zomin yían sára foribó, fucák sára foribó, hána eddin sára foribó. Yían monot rakí, one ehón cúdu ahérator toiyari loiban de. Kiyór toiyari ze? Ahérator toiyari. Ói ze hoilam de, Imam Gazali, Imam Cibili rahimahullah, sai Abdul Kader Jilani rahimahullah, aró boro boro hoyekzon buzurgor resalar modde emon kissú koul fa zai, bolte hono manúc Kaba gór saibolla, Baitullare saibolla, Mokka Corif, Modina Corif saibolla dilor modde tomonna gore, Allar hañsé hañde, hoó de íba nizor córile zai no failleyó, Allah ekdin na ekdin manúc íbare cópno zugot óileyó Mokka Modina sair gorai aníbo, subhanallah. Cópno zugot óileyó Mokka Modina sair gorai aníbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ekkán mesej onorar samne di di ane, mesej san. Cúdu ekkán mesej di de, ze ehón añára ahérator toiyari loi, ahérator toiyari loi, e hálotor mazé Allar hañsé honó ekkán hoilé Allaye hámaha kobul goríbo de, yíanor dolilor mesej san dibolla, cúruttún onorar samne añí hoi de, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor ezterari obostát, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor ocántir hálotot, ferecanir hálotor mazé Allar hañsé ziyán saiyé, Allah yían di. Allah hoiyé de ki, tuáñr bibi sóho, tuáñr bacca, zibá óiye de sóñço bacca, íba sóho, tui omuk zagar mazé, ziyán mazé Kaba Corif óiye, zomin yíanot rakí aiyógoi. En hoiyéran Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, Ismail alaihissalatu wassalamor maar fúañre zomin yíanor mazé rakí accíl de náki no accíl de? Eçé uggúa dua goijjé, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ai Allah, onor hókum mainto zaiyóre, one zendilla hoiyó, endilla onuzai, añár sóñço bacca, ze bacca manúic ókkole félaiyóre hazot no za. Ze bacca dhulonot rakíyore maa bicí dure no za. Ze bacca hañdile maa zodi tham gum, maa zodi cam gum giyé de óileyo, maa zodi gumot foijjé de óileyo, bacca hañdonor fore fore maa sede no zagói de endilla bacca. E sóñço baccare one, onor hókum onuzai one ze zagat rakí de hoiyó, zomin yíanor mazé aññí rakíyore zargói Allah. Zomin yíanottú két nái, kéti nái, faní nái, kissú nái, háibo ki, háibar moto kissú nái Allah. Ai Allah, onor hañsé dua gorí de Allah, ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ai Allah, zomin yíanor mazé manúicore nomaz foribólla one ekkán eén zomin banai do, ze zominor mazé zeno manúic nomaz kayem gorit fare, ar bou fua zeéñtte nomaz kayem gorit fare Allah. Zomin yían abad no óileyo, zomin yían gang said óileyo, zomin yían ek kinaror zomin óileyo, ai Allah, zomin yíanor mazé két hola no tákileyo, fosol no tákileyo, ai Allah, zomin yíanor muhábbot sára duniyar manúic ókkolor bútore eéngorí golai do, zeno sára duniyar manúic ókkol beggúnottún Kaaba góror muhábbot aiyóre zomin yíanor mazé nomaz foitto za, subhánallah. Allah taala Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duare emon bábe kobul goijjé, ekebare sára duniyar musolman sára, musolman sóho kaferor kolobor bútore foijjonto Allar Kaaba gór saibólla emon muhábbot golai diyé, fottí ek bosór bosór Mokkar zominor modde bedini manúic ókkol foijjonto sada hór berai berai tawaf gore, subhánallah. Tuli sailé íbar bútore mansi asé, bout dhoilla kisím kisám ókkol dahá za. Ehón íba dahá zar de ki musolmanor nam diyóre passport banaiyóre hoçé giyé, Mokkar zominor modde umra goitté giyé, hoj goitté giyé. Kitab ókkole formadde, Tawarikhe Makka hoiyóre uggwá kitab asé. Eçe formadde, hodé endilla zedún maincé musolmanor nam diyóre passport banaiyóre arzú lagedde hoçé giyé, umra goitté giyé, Allah íbare Mokkar zominottún, Modinar zominottún niyelibar fore fore, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó zomin yíanot golile duiyán faida óiye, ekkán faida, Allah íbare hedayotor uore rakíbo hoiyé de, yíanor borkote kafere zodi goille de óile íba imandar ói niyelibo, subhánallah. Ekebare Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duare Allah eén bábe kobul goijjé, ek kumottút fura duniyar manúicor kolobor bútore ek Kabatus Corifor muhábbot kolobor bútore Allah golai diyé né naki no de? وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ai Allah, ítarare eén fol furut hánar bebosta gorí do, eén gula galar bebosta gorí do, zomin yíanor modde zeno hái háiyore onor cúkuriya adai gorí fare, subhánallah. Tóile Allaye zomin yíanor modde zodiyo fuçedde dahá no zaileyo, yíane Taifor mazé kissú kissú fuçedde dahá za, Taifor mazé gas gusala, fol furut iín bóle Taifor dóre de, buijjó né? Taifor mazé thánda beci ekটু. Ar bad baki zominor mazé to fol furut dóre de kúbe hom dahá za. Age ebbe no accíl, ehón ekku ekku óddiya. Kintu Mokkar zominot ar Modinar zominor modde Allah etto fol furutor borkot diyé, Mokkawala, Modinawala, ze follin, ze furuttin, ze afel, ze angur, ze musombi, zuún félai de, iín Bangladecor bebsayi ókkole sailé beci dhoóñr dhoóñr hozzon bebsayi boni zai faribo, subhánallah. Ítara félai de de iín tuwai, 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 tuwai. Eddin zodi tuwon dóile Saudi óle ziín durot félai de no háiyore, iín zodi one tuwai tuwai fusi musi óre zodi eçé duan goron dóile Kutufalong mazé diyé de endilla afelor duan hokkán di fariba. Subhánallah. Allaye fol furutor borkot diyé né naki no de? Ói de Hozrot Ibrahim alaihissalam ki goijjé? Dua goijjé. Ebar kitab ókkole ekkán nukta bair gorí diyé entún. Hóde Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam hon hálotot dua goijjé añára ekká sai. Musolmanor maiyafua morotfua, Ibrahim alaihissalatu wassalam eén hálotor mazé dua goijjé, ze hálotor mazé duniyai beggún edde háttun fuaibá ar edde háttun. Duniyai beggún edde háttun, Hozrot Ismail alaihissalatu wassalam ar edde háttun. Nobi óle zane de, fuaibá ki nobi óibo naki beiman óibo? Hone zainto? Nobi óle zainto. Nobi zane de Ismail alaihissalatu wassalamor lorasora, hotábattara, gura súñço baiccá. Buijjó né ze? Buzedde fuaibá ki óibo? Nobi óibo. Yían zodi zainné dé óile, muhábbot ekka ekka bicí bana, baribó náki bicí baribó? Endilla muhábbotor fuare, kessú nái dé zominot, maar fuare, cúde ek mocók kissú faní accíl, duwá uggúa kézur accíl, tawarikor mazé lekédde, eddur mazé diyóre aigiyói dé, bafe Allar hókum mainné dé Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame, dilor mazé ekka ekka ferecani accíl náki hom ferecani accíl? Bout ferecani accíl, kintu Allar hókum manai foijjé, Allar hókum mainto zaiyóre, fissá nofiriyóre aigiyói. Hoóde dillán bicí norom accíl, endilla halotor mazé Allar hañsé zodi honikka át thainné dé óile, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor duaré kobul gorí, zendilla Kabatus Corif óiye, ér bútore ki óiye, sára duniyar manúic ókkol aiyóre ebadot gá banai diyé, fura duniyar musolman, omuslim ókkolor diloré ekka mail gorí diyé, rizikor bebosta gorí diyé, zaga yíanoré zaile mottor hedayot faibar hotá hoiyé, zomin yíanor mazé giyé dé óile borkot wala banaibó hoiyé, gorib no banaibó hoiyé, beggún Ibrahim alaihissalatu wassalamor dua e halotor mazé goijjé dé etolla. Aññí edde oníyo bánga dil loi, bánga mon loi, kemfor musolman ókkol, mozlum musolman ókkol zodi Allar dorbar mazé dua gorédde óile, Allaye yó dua ínoré rotno gorí, ferot no diyóre, Allaye dua ínoré hámaha kobul goríbo, incaallah. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi gunar ham goitte goitte nizor nofsor uore zulum gorí félaiye, fahisat ham gorí félaiye, gunar ham gorí félaiye, gunar ham goitte goitte nizor uore nize zulum gorí félaiye, nizore nize jahannami banai féladde dahá zar. Nizore nize duzukor mikká, jahannamor mikká théngore lamai dedde dahá zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, gunar mikká kodom zodi giyé dé óile, e gunar mikká kodom diyé dé kodom yían zodi tuáñttún firailé ainto mone hoódde óile, búl ói giyé dé yían zodi, háta ói giyé dé, kosúri ói giyé dé yían zodi Allar hañsé maf saito mone hoódde óile, Allah hoódde, ذكروا الله. Ek nombor amol óilde tuñí ekka Allar yadgari goró. Ek nombor ki goró de? Allar yadgari goró. Allar yadgari gorónor bohú torika ókkol asé, bohú sistem ókkol, rasta ókkol asé. Hono mojlisot boiyí dé óile mojlisor mazé hono hono ulamaye keram ókkol ekka zikir gorá, íbar nam ó zikir, Allar yadgari gorón. Ar uggúa Allar yadgari, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Hono manúic gunar hazor mazé théng dibar age Allaye banai diyan íbar kolbot rakí, íba zomin ziyánor mazé soler, zomin yían ó Allar zomin. Matár uore ziyán asman dahá zar, asman yían ó Allar asman. Batac ziín añáre oksijen banai diye Allah taala. E batac ziín noóile manúic mara za. Kuthi kuthi thiañ hóros gorónor foriyó niccác zodi bondó giyé dé óileyó, e niccác 1 sekendolla yó duniyar honó manúice ferot donor komota nái. Emon batac, en oksijen, ze batac noóile manúic duniyar modde solafira goron nan sombob noó. Ó bonda, e batac ziín loiyóre one solto laiggó, batac ziín loiyóre onor bibir cúndoijja saito laiggó, fuainzor cúndoijja saito laiggó. Ze batac diyóre one, akac diyóre one zaga bozaga zaito laiggó. Ze batac diyóre one duniyar bohú boro boro haz ókkol one samal dito laiggó. E batac ín duniyar honó manúicor banaiya noó, batac ínor malik Allah. Ze agun sára, ze oin sára manúic solon nan sombob noó, mere muhtaram dustó buzurgó. One karentor sula zalaileyó oinor dorkar asé, eçiyó oin asé. One gesor sula zolaileyó eçé oinor dorkar asé, oin asé. One zodi endilla meçir sula banaiyóre zodi lakoçi diyóre zodi oner bát salon ranna goittó soón de óile eçé oinor dorkar asé. Oin sára, batac sára, meçi sára manúic solonnan sombob no, faní sára manúic solonnan sombob no. Ó bonda, ze faní one bát háibar age háito laiggó, bát hóonor fore faní no hódde óile onottún golat bazedde, etolla hána hóonor fore faní háito laiggó. E faní zin sára manúic solonnan sombob no, ze batac sára manúic solonnan sombob no, ze oin sára manúic solonnan sombob no, mathi sára manúic solonnan sombob no. In beggúnor malik Allah. Ó bonda, tui guná goríbar somot mazé ze zominot asós, ze batac háito laiggós, in beggún Allar háito laiggós de yián ekká tor dilor mazé tui dhakka lagaiya. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Guná goríbar age ekká gorí gorí yad gor. Hoçé guná goittó laiggós, guná yián goríbar age ekká Allar niyamotor yad gorí tor kolbor bútore an. Ai Allah, añí guná goríbolla sailam, hotát gorí añáttun onor niyamotor monot uçí giyói. Ai Allah, ek cómoi añí hái no zaintam, añçi no zaintam, dóri no zaintam, hoi no zaintam, buzí no zaintam. One Robbul Alamin añáre akolmon banai diyó. One Allah Robbul Alamin añáre añçibar kader banai diyó. One Robbul Alamin añáre hotá honor kader banai diyó. One Robbul Alamin añáre buzonor akolwala, akole solimwala banai diyó. Hái Allah, añí eto boro gunar modde keéngorí ore kodom rakítam, guná yián ar goittam no. En hoiyóre kiyamotor maçor din Allah taala honó duniyar zominor mazé zodi uggúa cíngwala goruye cíng sára gorure maijjé de yiánor bisar zodi ódde óile, sát tokka zominor nise fiyara añçer de yián zodi Allah taalattún hóbor táke de óile, hare hone sókor maddome zulum gorer, icarar maddome zena gorer, mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar honó manúice no dekíleyo Allah pak Robbul Alamin dekér de no né? En hoiyóre zodi honó manúic zodi gunar hamottún zodi firi aiyé de óile, dilor mazé dhor golar de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbare en ekkán ufoháror hotá hoiyé, فإن الجنة هي المأوى. Hóde gunar ham no goríyore, gunar ham goríbar somot dilor mazé erada óiye de tolla, gunar ham goríbolla dilot erada óibar fuare fuare Allar dhor kolbot raikké de tolla, íballa sobsaite boro ufohár manúic íballa bóliyore Allah pak Robbul Alamin jonnotor thíkana banai diye, alhamdulillah. Añára zara mahfilot házir óiyi, duane gáçe boi táikki, góror bútore boi táikki, waz fúinto laiggí. Añárar bútore guná asé né náki nái ze? Ó bái, guná asé né ze? Asé. Híjorot dui prokar, dui kisimma maincóre bóle Allah taala híjorot gorá. Ho kisimma maincóre ze? Dui kisimma maincóre Allah taala híjorot gorá. Hadise pakor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, الهجرة تهدم ما كان قبلها. Ó fordanocin maa boináin ól, híjrotor harone hono hono somoi Allah pak Robbul Alamin goijjé de guná zin asé ín beggúnore maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile buzá zadde ek kisimma manúic guná beci ói giyói, gunár harone dhoóñr dhoóñr musibotor cíkar ór, zulumor cíkar ór. Allah hoódde toré ekká añí rastagán ekká far goráiyore arek rastat lizai, arek decót lizai, híjrot gorái, tui zeno gunáttun foriskar óiyore abar tor decót aiyóre tui bocóbac gorít faros. Ek nombor, gunáttun maf goráibar niyote Allah taala bonda ólore ki gorá de? Híjrot gorá. Ho kisim faiyé de? Ek kisim. Dui nombor, Allah taala nizor mortobare bolonda goráibolla, morjodare baráibolla, izzotore baráibolla Allah taala hono hono somoi híjrot gorá. Hijrot hoçoilla obosta gorá za? Uggúa óilde guná maf goráibar niyote, ar uggúa óilde mortoba, morjoda, izzot baráibar niyote hijrot gorá. Dolil, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominottún hijrot gorí Modinar zominot giyé. Allar nobittún honó guná accíl né ze, nauzubillah? Nobi ólottu ki nái ze? Guná nái. Ambiya, somosto ambiya, somosto nobi ól beggún masum, honó guná nái. Tóile nobi ólore yó Allah taala honó honó somoi hijrot goráiye. Kiyór zorurot accíl? Jonnoti, somosto nobi ól jonnoti, cúdu jonnoti noó, somosto nobi ól jonnotor sordar óibo de óibo. Somosto nobi ól jonnotot zaibo de yíanor mazé jonnotor sordar bonibo de, jonnotor zimmadar bonibo de, jonnotor eriya nobi ólor matehate tákibo de yíanor mazé honó cók cúba nái. Ebong nobi ólottu guná nái de, yíanor mazé yó honó ki nái ze? Cók cúba nái, guná nái. Kitab ola formadde, hoóde nobi ólore yó hijrot goráiye de, yíanottú buzá zadde, hijrot Allah taala honó honó somoi mortoba, morjoda, izzotore baráibolla yó Allah taala hijrot gorá. Kintu añára eggúa sinta gorí sai, Arkanor musolman ókkolore Allah taala zomin félaiyóre, zominottún hijrot goráiyóre arek decór mazé Allah taala aibólla bóliyóre hókum di félaiyé, Allar hókume Allah taala zomin yíanot loi ainné. Ei hijrotor mikká sailé añárattún mani lowa foribó de, buzá foribó de, hijrot ibá nobi ólore mortoba baráibolla, morjoda baráibolla hijrot goráiye de endilla hijrot noó. Añára nizore nize sóñço boniyóre añárattú ei jiníc mani lowa foribó. Hámaha, niccói añára bicí dhoóñr dhoóñr guná ókkol gorí félaiyí, ze guná Allattún ar bordac no óiye, Allah bondare abar jahannamot dibolla yó no saá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin bonda ólore endilla fosondo gore, endilla muhabbotor nozore saá. Allah taala Kurane Kerimor modde, Allar nobi hadisor modde zaga zaga emon rasta ókkol, emon point ókkol, emon torika ókkol dahái diye, ze torika di, ze rasta mutala goille, ze Kuranor ayat mutala goille, ze Allar nobir hadis zodi mutala goron de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allattú ze bondalla eto muhabbot, Allattú bonda ólolla eto muhabbot, eto bálobaca. Duniyar zominor modde cúddor maye fuainzindore zeto muhabbot gore, cúddor bafe fuainzindore zeto muhabbot gore, somazor nami dami manúic ókkole zonogonore zendilla muhabbot gore, natire nana edde naniye, dada edde dadiye zendilla muhabbot gore, zamaiye boure zendilla muhabbot gore, bouwe zamaire zendilla muhabbot gore, tattún aró házar házar kuthi gun bara Allah pak Robbul Alaminor bonda ólore muhabbot gora. Allah taala eto muhabbotor nozore sai, mere muhtaram dusto buzurgo, guná zettór goriba goro, zettór gunár malik boniba bono. Allah hoódde bonda, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ó maiyafuain ól, camir naformani óiye deri, ó morotfuain ól, nizor bouwor hók nosto goijjó deri, ó fuain, maa bafor naformani goijjó deri, ó maa baf ól, fuaindor hók adai no goró deri, ó somazor neta ól, somazor sordar ól, somazor manúic ólor hók adai no goró deri, ó somazor manúic ól, somazor zimmadarore izzot no goró de, izzotor, somazor zimmadar ólor sáte beizzoti asoron goijjó deri, ze zendilla guná goriba goró, añár mikká firi aiyó, añár dorbaror mazé touba goronor fore fore, añí Allah pak Robbul Alamin tuáñr gunáre endilla gorí maf gorí diyum, كيوم ولدته أمه. En guná sára musolmanor maiyafua morotfua banai diyum. Ze Robbul Alamin hono duniyar zominor maze hono ma bafe zodi hono fuain zonom diye de óile, duniyar modde uggwá sóñço baccattún zendilla guná nai, Allah taala Allar dorbaror maze touba goijjé de firi aiccé de yíanor usilai Allah banda ibáre sóñço baccar moto guná sára banai dibo, alhamdulillah. Etollá tóile buzit fari de mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde hono hono somoi fuain zodi bafor biyadobi goijjé de óile baf hono hono somoi fuaindóre maf no goríyore baf mori zagói né ki no zagói? Kissú somazor modde emon fuain ókkol asé, ma edde bafor dilor maze emon hoctho de, emon hala dag de, ma moribar cót foijjonto, baf moribar cót foijjonto fuaindóre maf gorí no de, endilla bout wakiya asé né naki nai ze? Bout asé. Kintu Allah pak Robbul Alamin, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah eto boro Rohman, eto boro Rohim. Banda zodi hát tuille de óile, Allah hoódde bandar hát yián añí honodin ferot no diyum. Ó banda, ó banda, tui añár dorbaror maze ai, añár dorbarot aiyóre sójida foriyóre dui rakát namaz foronor fore zeéñtte banda tui hát tulibi, añí Allah Arcor mohollar uore ar estir rakí no faijjum banda. Tor hátor mikká sai, tor giriyazarir mikká sai, añí Robbul Alamin tor ek dinor guná no, tui 50 bosór guná gorónor foreyó zodi añár dorbaror maze céc touba goros de óile, añí Allah tor zindigir somosto guná maf gorí diyum, alhamdulillah. Allah hoódde íba eto boro Rohman, eto boro Rohim. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, añí donottú mani lowa foribó de Arkanor musolman ókkol zomin hijrot goríyore Bangladecor zominot aigiyói goi Allah. Íba hono nobi ólor hijrot no, ze nobi Mokkar zominottún Modina zabi cómot maze emon emon usol usol pahár ókkol tai goijjé, ze paháror mikká saile honottún nobir hotá dilor maze dakka lagibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Mokka Modina zara sofor goijjé, nizor sóke Mokka Modinar zomin deikké, emon emon zagar maze Allar nobi sofor goijjé, emon emon pahárer modde kafer ókkolor ottásarottún, zulumottún basibar niyote Allar nobi emon emon zagar maze bosobas goijjé, emon emon zagar maze ebadot goijjé, ze zominor maze, ze pahárer modde onottún uçibar cómot maze onor zobanottún bair óibo, añárar Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotollai idún kengoriyóre, hoctho goriyóre, añí edde one borabor dinor dawot foóñsaiye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir decor hotá no hoile mon no zura, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar banda ól, Allar nobir decor maze zaiyóre zomin ín saibálla Allar hañse hañdite hañdite, Allah muhabbotor nozore sai hono hono manúicor Allah dhak diyóre Allar zomin sair goraibar suzuk gorí de. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí gunagar banda 1 bosór no, 8 bosór hañdite hañdite Allar dorbarot sókor fanir binimoy Allah taala Mokka edde Modinar zomin ín saibar suzuk gorí diye, mere muhtaram dustó buzurgó. E zomin ínor maze en kissú alamat ól asé, en kissú nicánat ól asé. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Mokkar zomin yián en mubarok zomin, en dami zomin, sára duniyar manúic bekkún Mokka Modinar zomin yián saibálla arzu gorer, mere muhtaram dustó buzurgó. Ar añí edde one Arkanor musolman ól, kemfor zominor maze zedún musolman ól bosobas gorer, manúic ín Mokkar zomin saibálla no, Kanadar zomin saibálla, Amerikar zomin saibálla, Ostreliyar zomin saibálla emon fagol boni giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Edún manúic zodi, edún manúic fagol bana no foitto, zedún manúic Amerika, London, Kanada, Ostrelia zaibálla fagol boni giyé, zedún manúice kaferor decót zaibolla tomonno ola mutomonni boni giyói, mere muhtaram dustó buzurgó. E manúic inore sair bák gorí, ek bák manúic zodi Kaaba górore saibolla tomonna goittó, Allah taala Arkanor manúic ólore bosór bosór Kaaba górot lizai, Kaaba góror kála gelafor mazé muk bazaiyóre hañdon dóile, e hañdanir binimoy Allah taala etodine Arkanor zominore azad gorí dito. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, dukkór bicoy, sorkare zodi onore Kanadar zominot logiyé dóile, sorkare zodi onore zodi Amerikar zominot logiyé dóile, sorkare zodi onore zodi endilla Ostreliyar zominot logiyé dóile, Malaysiar zominot logiyé dóile, añárattú hono afotti nai. Sorkare goijjé de yíanor mazé hékmot asé, yíanor hono kiyé búl buzibar suzuk nai. Ar hono manúic zodi zanor hóuf óiye dóile, hono musibotot fori zodi, esterar óiyore zodi, baiddó óiyore zodi za fore dóile, yíanor mazé hono añárattú afotti nai. Aññí edde one nize nize kúci kúci gorí zaidde, musolman ól. Ó musolman ól, Mokka Modinar muhábbot bad diyóre, Arkanor zominor muhábbot bad di, one Amerikar zominot, Kanadar zominot, Ostreliyar zominot zaibolla dilor mazé tomonna bani raikkó de, fordanocin ma bonain ól. Onor kualottún Arkanor zomin háraibár lager, onor nosibottún Mokka Modinar zomin nosib nosto ói giyé lager. Ze zominot zaibolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu uggwá musolman no, sára duniyar musolman ókkol fikir goredde. Arkanor musolman Amerika no, Kanada no, Ostreliya no. Arkanor musolman kibáfe Arkanor zominot zai, musolmanor hókore adai goríyore, musolmanor zominor mazé kolimar boutare, kolimar zandare, kolimar potakare kibáfe uçait faribó, yíanor fikiror mazé 1000 manúic no, 1 kuthi manúic no. Sára duniyar musolman ól beggúnor zehénor mazé fikir yían ói giyé de, Allah, ze Allaye Filistinor musolman ókkolore zominor malik bonibar bebosta gorí diyó. Ai Allah, ze Allaye Afganistanor musolmanor zominor malik bonibar bebosta gorí diyó, ai Allah. Allah íba to ehóno asé, accíl, sámne yó tákibo. E Allaye saá dóile Arkanor zominor musolmanore, Arkanor zominot zaiyóre, nizor asoli wotonot zai, mosjid modrasa kayem goríyore, imanore taza gorí faribó né náki no faribó? Etollá sára duniyar musolman ókkolor target, Arkanor musolman ól keéngoríyore kemfor zomin sári diyóre, rayoti zomin sári diyóre, ar ekzonor háñc sári diyóre, ar ekzonor gulami zindigi sári diyóre, nizor decót zaiyóre bosobas goríbo, yíanor fikir goríbo. Dukkór bicoy, kintu sorkare zodi loi zadde óile ar musibotot fori zadde óile, ei dui kisimma manúic sára, ze somosto manúic ól nize nize kúci kúciye, aññí Amerika zaiyum boi, aññí Kanada zaiyum boi, aññí Ostreliya zaiyum boi. Ó ma, onor dilor mazé en ekkán zominor muhábbot rakó, ze zominor mazé kodom donor fore fore onottún buzonot aibo. Añárar nobiye añárar foijjonto dawot foóñsaibolla, kolimar dawot foóñsaibolla, añára foijjonto imani dawot foóñsaibolla, Allar nobi keén keén gorí óre mehénnot goijjé dé, ín beggún ekkán ekkán onor sinar mazé nokcá boni zaibo. En en alamot ókkol, فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Mokkar zominor mikká manúic beggún kiyólla fagol de hoit faro né, kiyólla beggún mojnun bone de hoit faro né? Cúdu musolman no, kafer ól foijjonto Mokka Modinar zomin saibolla tomonna gorí táke, mere muhtaram dustó buzurgó. Eçe en kissú nicanat ókkol asé, ze nicanat Allar nobir uore ze Kurane Kerimor 500 ayat nazil óiye. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Ze Kurane Kerim ayat donor sinar modde, añárar fuainzor sinar modde asé, ze Kurane Kerim mukosto goríbolla 2-3 bosór foijjonto háfez ókkolóttun sáttro ókkolóre mehénnot gorá foré. Maa bafor dua, somazor manúic ókkolór dua, murubbiyane keram ókkolór duar zorurot foré. E Kurane Kerim ze zagar maze foila sátor wohi nazel óiye, zaga yíanor nam óilde Gare Hera. Jobolun Nur, mere muhtaram dustó buzurgó, e pahár ibá ze paháror modde Allar nobi uñsa paháror modde zai, fattoror bútore, cílor bútore goliyóre ze Allar nobi ebadot goijjé, Allar nobi ze uiththíl pahár ibár, pahár ibár maze uçíbar somot cúde 1 minit, 10 minit no, añárar moto zuan manúicottún foijjonto ekebare 50 minit foijjonto zorurot foré, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, eddur usol paháror modde Allar nobi keéngori uiththé, ó duniyar musolman ól? Allar nobi to morot accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi uçí faijjé en ekkán ayat de onottún cókol aiyé. Kintu eçe zaile arekkán, en ekkán jinis onottún taajjub lagibo. Allar nobi to uçíyore fattoror bútore goliyore ebadot gorer. Kintu ammazan Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha, maiyafua manúic ónor foriyo ze paháror modde uçíbar somot, mere muhtaram dustó buzurgó, añárar nan manúic zuan manúicottún foijjonto 50 minit foijjonto duñra foré. Allar banda janab Háfez Muhammad Saber sáheb, ibá añáre hátot dóri dóriyore usol pahár ibáre than di than di tuillé de, mere muhtaram dustó buzurgó. 1 minit no, añára duizon zuan manúic uçíbar somot 50 minit foijjonto duñriyore pahár ibá céc gorí no fari. E paháror bútore Allar nobillai hána logille, ibár nam óilde Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Ó duniyar maa ól, fordanocin maa bonain ól, one cámillai ki hoctó goron yián añárattún buzón no óiye. Ekká gorí betailla óile mottor cámir naformani gorá cúru gorí do. Allar nobillai eto hoctó goijjé maa Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Zere uçíte musolmanor fuziyaindottún théngor maze hafani cúçi zagói, kiyailor maze beta dóri zagói, añçur maze bic dóri zagói. 50 minit foijjonto uá paháror modde uçónor fore abar emmikká lama fore. Endilla pahár ibár modde Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha Allar nobillai keéngori fottí din hána tuille, subhanallah. Ó fordanocin maa bonain ól, one onor fuziyaindor hók dita laiggó, onor cámir ceba goittó laiggó, one onor feçor bacca loiyore 9 mac 9 din foijjonto táito laiggó. Maa, one mone goittó laiggó de añí beci hoctó gorir, añáttu aró hoctó goredde duniyar maze hono manúic nai. Ó fordanocin maa bonain ól, onor zindigir somosto amol beggún zodi ek fallai do, onor somosto hédmot zodi beggún ek fallai do, 9 mac 9 din foijjonto feçor maze bacca loiyore hoctó faiyós de maa, ín zodi one ek fallattún do, ó maa, one biyaraimma accíla de, ín zodi ek fallattún do, onor fuziyaindilla hána fak goijjó de, ín zodi ek fallattún do, onor cámir hók diyó de, ín zodi ek fallattún do. Hái, gunagar bonda, far ibár maze uçónor fore añí buzit faijjí de maa. Onor amol beggún zodi ek fallattú dileyó, ammazan Khadijatul Kubrar ek din hána logiyé de hoctor hono din fuar no óibo. Edún hoctó gorí din félaiye, mere muhtaram dustó buzurgó. E zomin yíanot zaile usol usol paháror maze uçónor fore onottú buzón táibo din hára hoó, din Islam hára hoó. Añí hon decót bocóbac gorí na, añí hoçé así, Allar nobi keéngori ore hoctor maiddome e dinollai hijrot goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. One to ehón Jobolun Nuror Gare Herar hotá fúinno. Areggúa asé de Gare Sur, mere muhtaram dustó buzurgó. Ze pahár diyóre Allar nobi kafer ókkolor sóijjo, kafer ókkolor hoctó ar sóijjo gorí no farer, bordac gorí no farer. Allar nobi Mokkar zomin sáriyoré Modina zaibar somot en uggwá usol pahár diyóre zar. Ze usol pahaçor bútore uggwá gorto asé, zeçé Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Allar nobir songi sófor accíl. E pahaçor ibár mikká sailé mere muhtarom dustó buzurgó, Jobolun Nur gare Hera asé ze pahaçor ibá ki usol, pahaçor ibá dekíle onottún aró beci dhor lagibó, onor dilor mazé dhakka lagibó. Allar nobi keéngoríyoré Mokkar zomin sári Modinar mikká hijrot goijjé. E zomin ínot zailé onottún kissú nidorcon alamat ókkol nozorot foribó. Onottún eén eén kissú nicána ókkol nozorot aibó, ziín dekíyoré onor dillán Allar sáñte eén muallok, eén taalluk foida óibo. Allar sáñte taalluk foida óiye de yíanor mikká sai Allaye onor zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Arkanor musolman zodi Mokka Modina zaibolla niyot goittó, erada goittó, añí acá gorí hoit faridde, biccác rakí hoit faridde, Allah taala ze Bangladec sorkaror maddóm diyoré, Allah taala ze Bangladecor hókumotor maddóm diyoré Arkanor musolman ókkoloré bina fucá, Ruáingga ókkolottún ekkán ek thiañ hóros noór, ze Amerika zaite Bangladeci manúic ókkolottú foijjonto lak lak thiañ zorurot, ze Kanada zaite, ze Ostréliya zaite lak lak thiañr zorurot asé, endilla zagar mazé thiañ fucá hóros gorón sára, ze sorkare muhábbotor nozore sai, bálobacár nozore sai, Arkanor Ruáingga ókkolor cántir zaga tuaiyóre Kanada, Ostréliya, Amerikar zominor mazé félaiya dit farer, zaga gorí dit farer, ei sorkare muhábbotor nozore sai, Allah sailé ei sorkaror bútore aró muhábbot golai diyoré Arkanor musolman ókkol Amerikar iddur no, Ostréliyar iddur no, Kanadar iddur za no foré, cúdumatro 6500 kilomitar fari diyoré Mokkar zominot zai Ruáingga ókkol zeéñtte Kaba góror gelaf dóri dóri hañdito, bosóre 100 zon, 100 zon, 50 zon, 50 zon hózot, umrat, zodi hóz goríbolla, umra goríbolla loi zaito, acá gorí de Allah taala Arkanor zominoré Allah taala gaibi nosrot diyoré zomin yíanoré musolmanor malik banai dito, subhanallah. Kintu innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. One zeilla gorí, ziínor zeilla niyot goríban, endilla kobul óibo de. Onor niyot to Amerika, onor niyot to Ostréliya, onor niyot to Japan, onor niyot to Kanada, onor niyot to Malaysia, onor niyot to India, onor niyot to Dubai, onor niyot to Russia. Ek ek zonor dilor mazé, zehénor mazé ek ek nokcá boi táikke, Allaye húbuhú nokcá yían onuzai kissú gorí dahár. Kiyá? Allar Kuranor wada, "Man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Banda zodi duniyar kéti saádde óile, duniyar honó kissú saádde óile, duniyabi honó kissú saádde óile, Allaye banda íbaré kissú na kissú de bóli. Kissú na kissú de. Uggwá manúic tuañ goríbolla sar, kuthi kuthi thiyar malik bonibólla sar. Manúic íba cesta goille, mehénnot goille, kuthi kuthi thiyar malik boni no failleyó, kuthi kuthi thiyar hañsá hañsá óile zai fare náki no fare? Mehénnot goille fare. Allah bondare duniyai saádde óile duniyai kissú na kissú de. Yá yó Australia son, America son, Canada son, Japan son, London son, endilla ki hoó de, ze honó decor mazé zaibolla son, hoito one fikir goille, mehénnot goille, one zomin yíanot zonor ekkán mouka Allah milai dit fare. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Amerikar zominot zaibar zodi thiañ no lage de óile, Kanadar zominot zaibolla zodi onottú gór besa no fore de óile, thiañ no lage de óile, zomin besi thiañ ana no fore de óile, Australia zaibolla zodi thiañr zorurot no táke de óile, Allar pak zominor mazé guná maf saibolla, Arkanor musolman ókkololla, 40 lokko Rohingya musolman ókkololla zodi dua goríbolla, one Allar Kaba górot zaibolla niyot goron de óile, Allaye onore Amerika olar moto, Japan olar moto, Kanada olar moto, Australia olar moto, ítara zendilla bina fucá za, Allaye onore bina fucá de loi zaibo de loi zaibo. Allah pak Robbul Alamin saádde óile onor gunáre maf gorai, onor wasita di, onor usila di, Allaye 40 lokko Rohingya musolman ókkolor zomin yíanore Allaye musolmanolla sadin banai di, mosjid madrasar están banai di fare náki no fare? Kintu añára niyot gorí de hoikká zaibolla? Kanada, Australia. Dui kisimma maincóre añára ki no hoir? Hóraf no hoir. Ek kisimma manúic hone loi zar? Sorkare loi zar. Sorkare loi zar de óile kessú goríbar asé né? Bála zar, faile cúndor gorí gaththí fuska burai dir, mulakat tulakat gorí hañdi rañdi banai diye ítarare faile. Dui nombor, ziín mosibot fori zargói, kiyót fori? Hodúne bola diri musibot tani lodde. Eçe bóle musibotot foli zagi fare de bóle, añáre maredde, haçedde, dóredde, duñradde en hoilé bóle, sorkare ekkán asroy kendror bebosta gore, tennis kengor bebosta gore, ibare hefazotot rake. Mari féladde, haçi féladde, añár sefti nái, zanor hótora, añí táikkum hoçé, loiyum hoçé, ya sorkar, añáre basó, en hoódde. Ki hoódde? Ya Allah hoódde na ki hoódde? Ya sorkar, añáre basó, en hoódde. Ítarare sorkare ze honó surot gorí, Kiristanor maiddome óilok, hé, Bangladec sorkaror maiddome óilok, ze honó lain diyóre, ítarare asroy kendror mazé rakíyore, ítara yó hoçé zait fare? Amerika zait fare. Tóile íballá añárar honó bada nái. Buijjó né ze, zibá musibotot fori zargói, musibot, hákiki musibot óile ók, banai loile ók. Ar zibá sorkare lizar, sorkaror talikat fori giyói, za forer hámaha, ibálla añárattú honó birodita nái. Kiyá? En zominor mazé one bosobas goittó laiggó, ze zominor sorkaror birodita one kodom don dóile, yáto duwa hái faitto laiggó, uwaiccá moriba. Etollá ze decót asón, dec yíanor kanun manon nan wajib. Ei hísabe sorkaror birodí honó ham no goríban. Tóile sorkare lizar dóile yíanor añárar honó afotti nái, kintu dukkór bicoy, ferecanir sáte yían zahér gorídde añára. Zibá añí Arkanor zominot zaitam no, honikka zaitam no, añí Kanada zaiyum de, Amerika zaiyum de, Ostréliya zaiyum de, zaibolla nize nize kúciye kúciye tomonnar sáte zibá toiyar óite laiggón. Ó duniyar musolmanor báiya, morotfua, afsus lagedde one acá yián bad diyóre en ekkán zominor acá goró, ze zominor mazé en en alamat ókkol asé, ze alamator mikká sailé onor din duniyai duniyanore Allah taala kamiyab gorí dibo, alhamdulillah. Amerika zadde báiyo, cúndor sáte bosobas goríbolla, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, cúndor gorí gúm zaibolla. Kanada zadde báiyo, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, gúm zaibolla. Ostréliya zadde báiyo, duwa cúndor gorí háibolla, fiñdibolla, gúm zaibolla. One en ekkán zominor one acá goró, tomonna goró, mera muhtarom dustó buzurgó. Ze zominot zaibolla onottún thiañr honó dorkar nái. Onottún passport no tákileyó, card no tákileyó, thiañ no tákileyó, foicá no tákileyó, waseta no tákileyó, one Allar dorbaror mazé hañdiba. Zendilla añárar akabirin hozorot ókkole fuañitte uçí uçí Allar dorbarot hañde, no Amerika, no London se ho ulfot, no Amerika, no Japan se ho nisbot, hame mast Madina kar Khudaya. No Amerika, no Kanada se ho nisbot, no Japan se, no Amerika se ho ulfot, hame mast Madina kar Khudaya. Fuañitte uçí uçí zodi añárar akabirin hozorot ókkolor mottú zodi sokor faní felai felai zodi one Allar górot zaibolla hañdodde óile, añí Allar uore biccác rakí hoit fare, yekin rakí hoit fare, gór yíanolla zodi one kobul óiyon de óile, ibára Amerikar niyano no saibo, Japanor niyano no saibo, Londonor niyano no saibo, Kanadar niyano no saibo, Pakistaniyo no saibo, Hindustaniyo no saibo, Afganistaniyo no saibo, Bormawiyo no saibo, Bangaliyo no saibo. Allah taala onore Allar Kaba góror ziyarot gorai anibo, alhamdulillah. Hozrote Shibli rahimahullahu taala alai, Hozrote Bagdadi, Junaid Bagdadi rahimahullahu taala alai, duizonor resalar modde en ekkán koul fa za, mera muhtarom dustó buzurgó. Hono bonda zodi Allar Kaba gór ziyarot goraibar niyote zodi Allar dorbarot zodi dua sá de óile, ai Allah, duniyar hono kisur muhabbot añár kolbor bútore nái, duniyar somosto tomonna beggún cec ói giyé Allah. Ai Allah, duniyar somosto háhicát beggún cec ói giyé Allah. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی۔ Ai Allah, añár kolob yíanore añí gunattú háli banai félaiyi Allah. Añár kolobor bútore guna asé de etolla añí one añáre sára no dito laiggé Allah. Ai Allah, duniyar somosto tomonna beggún cec ói giyói. One añáre muhabbotor nozore soón de, onor muhabbot añár kolobor bútore zaga dibolla añí ekkán zaga háli gorí félaiyi Allah. En hoi hoi zodi Allar Allar dorbarot hoódde, "Allah, hoçé zaile onore hañsóttu dekíyum fán lagibo." Kaba gór ziyán asé yían mere muhtaram dustó buzurgó, hádisor modde asé, honó manúic Mokka Modina zonor fore hála Kaba gór zeéñtte deká zaibo mere muhtaram dustó buzurgó, hát tuli, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Kaba gór nozoror mazé foronor fore fore ze duagán goriba mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala banda íbar dua yíanore bóle honódin ferot nodibo. Tui zettór gunagar banda óibo, tui duniyait táki de nica hái diri, tui zua kélai diri, zena goijjó diri, suri goijjó diri, dhahaiti goijjó diri, tuáñttún aró gunagar manúic zodi honókiye no táke duniyo, e Kabatus Corifa, hála gór yían one dekonor fore fore Allar dorbarot dua goijjó de óile banda, Allaye tuáñre sóñço masum baiccár moto guná sára banai dibo, alhamdulillah. Etolla duniyar zominor ar honó zominor muhábbot no, nizor asóli wotonor muhábbot kolbor bútore rakíyore, en ekkán zominore, en ekkán zominor háhicát kolbor bútore rakíba, ze zominor mazé honó manúic kodom dedde óile Allah taala manúic ínore duiyán boro boro faida dibo, subhanallah. Hoón boro boro faida ze? Duiyán boro boro faida. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. E dami zomin zeçé nicánat ókkol, ayat ókkol, endilla nidorcon ókkol asé, zomin yíanot zadde óile Allah taala manúic íbare duiyán boro boro faida dibo hoiyé. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Ek nombor, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar zomin yían zodi honókiye imanor sáte, إيمانا واحتسابا وتصديقا, Allar gór yían hók de yíanore biccác rakí, imanor sáte guná maf óibo de yían biccác rakí, zomin yíanore umra goijjé otóba hós goijjé de óile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor boro faida Allah Kurane Karimer modde boyan formaiyé de ayator torjoma muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol unor tofsir goredde, Allah taala foila doron, foila sátor mazé ze faidagán dibo, Allah manúic íbare ar honódin gorib no banaibo, subhanallah. Allaye banda íbare en niyamote bórfur banaibo, íbar cehera, íbar matá, théng foijjonto matá óite loiyóre one dekíba, íbar solafira, íbar fucák, íbar hánafina, íbar lorasora, beggúnottú one buzí faribán de, Allaye manúic íbare ki no banar, gorib no raké, manúic íbare azibonolla tuáñgor banai diye, subhanallah. Azi ókkol saiyó na. Íbar lorasora saiyó na. Zodiyó íba en ekkán mahulot asé, ze mahul hóraf, mahulor harone batasor gordic, mahulor gordic, íbar córilor mazé emon báfe laiggé, zodiyó íbare onor dhíkka lagileyó, Allah hoódde íba tuáñr dhíkka no. Allah hoódde íba tuáñr dhíkka no, aññí especial power di, muhábbotor nozore sai, banda íbare aññí kiyamotor dinolla foijjonto, ekebare jonnotor bútore foijjonto, duniyar zominot zetodin tui dekíbi, etodinolla aññí banda íbare tuáñgor banai di, subhanallah. Ek nombor óilde tuáñgor banai dibo. Dui nomboror mazé óilde وهدى للعالمين. Zomin yián zehetu hedayot wala zomin, ze zominot zaile manúic hedayot bone, Allah taala zomin yiánore hedayot fonor ekkán maddom banai diye, wasita banai diye zomin yián. Mere muhtaram dustó buzurgó, honó manúic zodi zomin yiánor mazé imanor sáte biccác rakí guná maf goríbo de, zomin yiánot aile guná maf ó de, tawaf goille guná maf ó de, sa'i baina Safa wal Marwa, duñraduri goille guná maf ó de, yián kolbor bútore rakí zomin yiánottún ebadot gorí zodi aiyé de óile, Allah taala manúic íbare duniyar zominor modde zotodin hayate tákibo, Allah taala manúic íbare bóle honódin kafer, mucrik, yuhudi, nasrani, kiristan bointo no dibo, subhanallah. Aññí dóne en ekkán zominor modde bosobas gorí, fordanocin ma boináin ól, ze zominor modde aññí dónor moto cúndor cúndor cehera wala, ma idún hosto gorí lalon falon goijjé de fuain ól. Aññí dónor moto en cúndor cehera wala, taza córil wala, Ó ma, tuñí biyaiyó de endilla foijjain ókkol. Ó baf, tuñí lalon falon gorí boro goijjó de endilla foijjain ókkol. Kemfor zominor modde cóto cóto manúic ókkol kiristan boinné de asé né náki nái? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ókkol zomin hijrot gorónor fore, Allah to guná maf goráiye, maf gorónor fore zominor bútore golonor fore, kemfor zominor bútore golonor fore, baundarir bútore, girar bútore, añí done en en gunar mohól ókkol banai félai, en en gunar están ókkol toiyar gorí félai. Danda hottún añáre sine de manúic nái, banda hottún añáre sine de manúic nái, muúntun añáre sine de manúic nái, fisottún añáre sine de manúic nái. Age somazot accílam de uggwá unity bondi accílam, somaz bondi accílam. Añí zodi dhoóñr gorí óre zodi gan gaidde óile, gan fúnidde óile, añár sasaye galali goríbo, añár dadaye galali goríbo, añár mouwainde galali goríbo, somazor sordare galali goríbo, añár halaye galali goríbo, añár halar zamai, muúr zamai, fúr zamainde galali goríbo, añár halato bái, sasato báiye galali goríbo, añáttun corom lagibo, añár somazor imam sáb, hótib sábe añár birudde boyan goríbo. En hoiyóre decót tákide Arkanor musolmanor dhoóñr dhoóñr guná gorónottún Allah hefazot formaiye. Kintu kemfor zominot aiyónor fore, zeéñtte somaz bongo ónor fore, somaz zeéñtte dorbodor ói giyói, añár danda hottú asé de íba añár decitta noó, banda hottú asé de íba añár decitta noó. Añáttun guná goitté en mouka boni giyói, añár gór yíanore horofiyarar bahannan añí gunár ekkán baha banai félai.